Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Ej jouj im lelōñḷọk ainikied ilo ad karuwainene Jetōb Kwōjarjar ilo jota in rainin. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij lọj utiej im nōbar ñan eok Anij. Aolep kaṃṃoolol im nōbar rej ñan kwe ilo jota in rainin Anij. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan jended ñan rūtto, kōjeraaṃṃan rein rej pād ijin, rein rej ito ilo iaḷ ko aer Anij. Rein im rej tuning ippem Anij, Irooj kōmij jar bwe kwōn barāinwōt pād ippāer Anij. Irooj ajwōj karijeraṃ Anij ilo an deliver naan eo aṃ, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm ilo jota in rainin. Ilo am naaj kōnono ñan kōm, kōṃṃan bwe kōmin bōk naan ko aṃ im mour kake Anij. Irooj kōjeraaṃṃan kōm, Jetōb Kwōjarjar iien in ej aṃ. Kaanemkwōj armej rein aṃ. Kōṃṃan bwe kōmin itok, kōmin meḷọkḷọk men otemjej ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij. Ilo am lo juon nōbar eo eṃṃantata jān būruōm Anij. Āinwōt juon kein katok eo emour im kwōj jāpe Anij. Irooj kōmij jar bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ en kōṃṃan bwe iien in kōmin obrak kōn kwe Anij. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Im aolep armej ro Anij ren ba ippān doon, amen. Kwōmaroñ ke reiok ñan 1 im 2 im 3, im ba Anij en kōjeraaṃṃan. Amen. Jouj im karuwainene kiin. O, karuwainene kiin. Karuwainene kiin. Karuwainene kiin. Karuwainene kiin. Karuwainene kiin. Karuwainene kiin. Karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Jilkinṃan, karuwainene kiin. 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 Karuwainene Jetōb Kwōjarjar. Ij al ñan Irooj al im nōbar etan. Ij al ñan Irooj al im nōbar etan. Ij al ñan Irooj al im nōbar etan. O, ij al, ij al, ij al, ij al. O, ij al, ij al, ij al, ij al. Ij al ñan Irooj al im nōbar etan. Come on, jouj im pād ie. Ij eb ñan Irooj eb im nōbar etan. O, ij eb ñan Irooj eb im nōbar etan. O, ij eb ñan Irooj eb im nōbar etan. O, ij eb, ij eb. O, ij eb, ij eb. O, ij eb, ij eb. Ij eb, ij eb. Ij eb ñan Irooj eb im nōbar. Come on, jouj im naṃōj ñan e. O, ij naṃōj ñan Irooj, naṃōj im nōbar etan. O, naṃōj ñan Irooj, naṃōj im nōbar etan. O, naṃōj ñan Irooj, naṃōj im nōbar etan. O, naṃōj ñan Irooj. O, naṃōj ñan Irooj. O, naṃōj ñan Irooj. O, naṃōj ñan Irooj. O, naṃōj ñan Irooj, naṃōj im nōbar. Come on, jouj im aō, jouj im pād ie. Ij aō ilo reba, aō ilo reba an Irooj. Ij aō ilo reba, aō ilo reba an Irooj. Aō ilo reba, aō ilo reba an Irooj. Ij aō, ij aō, o ij aō, ij aō, o ij aō, ij aō, ij aō, ij aō, ij aō ilo reba, aō ilo reba an Irooj. Come on, jouj im ettōr. O ij ettōr ilo kijek, ettōr ilo kijek an Irooj. Ettōr ilo kijek, ettōr ilo kijek an Irooj. Ettōr ilo kijek, ettōr ilo kijek an Irooj. O ij ettōr, ij ettōr. O ij ettōr, ij ettōr. Ij ettōr, ij ettōr. O ij ettōr, ettōr, ij ettōr ilo kijeek, ettōr ilo kijeek. Kōṃṃan ñe kwōj al, jouj in al pirroon. Ij al ñan Irooj al im nōbar etan. O ij al ñan Irooj al im nōbar etan. Ij al ñan Irooj al im nōbar etan. O ij al, ij al, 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 ij al ñan Irooj al im nōbar. Bar juon pirroon, eb ñan e. O ij eb ñan Irooj eb nōbar etan. Ij eb ñan Irooj eb im nōbar etan. O ij eb ñan Irooj eb im nōbar etan. O ij eb, ij eb, o ij eb, ij eb, ij eb, ij eb, ij eb, ij eb, ij eb ñan Irooj eb. Āliktata pirroon, jouj in ettōr. O ij ettōr ilo kijeek, ettōr ilo kijeek an Irooj. O ij ettōr ilo kijeek, ettōr ilo kijeek an Irooj. Ettōr ilo kijeek, ettōr ilo kijeek an Irooj. O ij ettōr, ij ettōr, ij ettōr, ij ettōr, ij ettōr, ij ettōr. O ij ettōr, ij ettōr, ij ettōr ilo kijeek, ettōr ilo kijeek an Irooj. Karuwainene. O karuwainene, karuwainene, o karuwainene, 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 karuwainene Jetōb Kwōjarjar. O Jetōb Kwōjarjar kwōn teiñ eō. O Jetōb Kwōjarjar kwōn teiñ eō. O Jetōb Kwōjarjar kwōn teiñ eō. O teiñ eō, teiñ eō kōn Jetōb eo aō, teiñ eō. O Jetōb Kwōjarjar kwōn teiñ eō. Jetōb Kwōjarjar kwōn teiñ eō. O Jetōb Kwōjarjar kwōn teiñ eō. O teiñ eō, teiñ eō kōn Jetōb eo aō. Kōlañlañ eō. O Jetōb Kwōjarjar kōlañlañ eō. O Jetōb Kwōjarjar kōlañlañ eō. O Jetōb Kwōjarjar kōlañlañ eō. O kōlañlañ eō, kōlañlañ eō kōn Jetōb eo aō. Inaaj lukkuun eb. O inaaj lukkuun eb bwe kwōpād ijin. O inaaj lukkuun eb bwe kwōpād ijin. Inaaj lukkuun eb bwe kwōpād ijin. Kwōpād ijin, kwōpād ijin kōn Jetōb eo aō. O inaaj lukkuun eb bwe kwōpād ijin. Inaaj lukkuun eb bwe kwōpād ijin. O inaaj lukkuun eb bwe kwōpād ijin. O kwōpād ijin, kwōpād ijin kōn Jetōb eo aō. Hallelujah. Amen. Ewōr jet ear itok bwe en nōbar Anij, en ba amen. Nōbar e ilo ad ippān doon, nōbar e ilo aelōñ eo an nōbar e, o aolep laḷ nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor, nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e, aolep laḷ nōbar e. Nōbar ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar nebar e ilo aelōñ eo an nebar e. Aolep laḷ ren nebar e. Nebar e kōn an kajoor, nebar e kōn an kwōjarjar, nebar e. Aolep laḷ ren nebar e. Jen rear. O, im jen rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nebar e. Jen rally ñan rōtōñ kaṇ, koṃwin al im nebar e. Men otemjej raṇ mour ren nebar etan Irooj. Men otemjej raṇ mour ren nebar e. Men otemjej raṇ mour ren nebar etan Irooj. Men otemjej raṇ mour ren nebar e. Nebar e. Nebar Irooj. Come on, nebar ilo ad ippān doon. Nebar e ilo ad ippān doon. Nebar e ilo aelōñ eo an nebar e. Aolep laḷ ren nebar e. Nebar e kōn an kajoor. Nebar e kōn an kwōjarjar, nebar e. Aolep laḷ ren nebar e. Jen rear. Im jen rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nebar e. Jen rally ñan rōtōñ kaṇ, koṃwin al im nebar e. Men otemjej raṇ mour ren nebar etan Irooj. Men otemjej raṇ mour ren nebar e. Men otemjej raṇ mour ren nebar etan Irooj. Men otemjej raṇ mour ren nebar e. Nebar e. Nebar Irooj. Hallelujah. Baibōḷ ej ba ro raṇ mour ren nebar Jeova. Irooj, kōmij ṃōṇōṇō bwe kōmij pād ijin bwe kōmij kautiej eok. Irooj, kōmij nebar eok. Kōmij nebar eok. Men otemjej raṇ nebar etan Irooj. Men otemjej raṇ mour nebar e. Men otemjej raṇ mour nebar etan Irooj. Men otemjej raṇ mour nebar e. Nebar e, nebar Irooj. Ṃañe ñe kwōjeḷā al, jouj im al, jen lōñin ṃaan. Men otemjej raṇ mour ren nebar etan Irooj. Men otemjej raṇ mour ren nebar e. Men otemjej raṇ mour ren nebar etan Irooj. Men otemjej raṇ mour nebar e. Nebar e. Nebar Irooj. Im jen rear ñan kapilōñ ko, koṃwin al im nebar e. Jen rally ñan rōtōñ kaṇ, koṃwin al im nebar e. Men otemjej raṇ mour ren nebar etan Irooj. Men otemjej raṇ mour ren nebar e. Men otemjej. Men otemjej raṇ mour nebar etan Irooj. Men otemjej raṇ mour nebar e. Nebar e. Nebar Irooj. Eṃṃan, continue ilo aṃ kaṃṃoolol Anij eo kwōj pād ie. Lelōñḷọk ainikiem ilo aṃ kautiej Anij. eñjake. O ij eñjake ilo aō, ij eñjake ilo aō, kwōj uñūr eō, obrak eō. Jen lōñ ñan ṃaan, ij eñjake. Ilo aō, ij eñjake ilo aō, kwōj uñūr eō, ej obrak eō. Bar juon ippān doon, ij eñjake ilo aō, ij eñjake ilo aō, ej uñūr eō, ej obrak eō. Eṃṃan im kōrā ippān doon, come on. Ij eñjake ilo aō. Kobrak lowaan ṃwiin kōn nōbar. Lelōñḷọk ainikiem im kautiej e. Ej uñūr eō, ej obrak eō. Bar juon ippān doon, ij eñjake. Ij eñjake ilo aō, ij eñjake ilo aō, kwōj uñūr eō, ej obrak eō. Come on, wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ñan ijo kwōj pād ie. O kōmij iọkwe eok Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool kōn ke kwō pād ijin, kwōj lotok kōm, kwōj ioon kōm ilo jọteen in. Kōmij itok im humble iṃaan mejaṃ. Kōmij itok im kōttāik būruōm im lewōj kōm āinwōt jet men in katok ko remour. Anij, kwōj ṃōṇōṇō. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo jọteen in, Irooj Anij. O koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Wōnṃaanḷọk wōt im joḷọk jidik iien. Jen jab ṃōkaj, Jetōb Kwōjarjar ej lotok kōj ilo jọteen in. Ijo kwōj pād ie, lelōñḷọk peim iṃaan errā Jetōb Kwōjarjar. O koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Jisōs ij kautiej eok. Ij kile bwe kwe oṃoktata. Koṃṃool. Bwe in nōbar eok, bwe in kabuñ ñan eok. O Irooj, ej kwe eutiej tata. Hallelujah. O Irooj, ej kwe eutiej tata. Jisōs ij iọkwe eok. Come on, ippān doon. Jisōs ij kautiej eok. Ij kile bwe kwe oṃoktata. Aiboojoj ñan etaṃ Irooj. O ij wōjjān ewōj aolep ñan eok. 40 men in joortak. Bar juon ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Koutiej. Koutiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wōjjān ewōj aolep ñan eok. 40 men in joortak ilo. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Eñin etaṃ Irooj. Koutiej. Koutiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wōjjān ewōj aolep ñan eok. 40 men in joortak. Aolep kōrā ippān doon, aolep kōrā ekwōjarjar etaṃ Irooj. Come on. Aolep kōrā ro ilowaan ṃwiin. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan Irooj. Oh, Jesus, come on. Koutiej. Kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. Aiboojoj ñan Jesus. Eṃṃaan im kōrā ippān doon, come on. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Oh, come on, Irooj. Koutiej jān rūtiej otemjej. Leḷọk aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wōjjān ewōj aolep ñan eok. 40 men in joortak ilo. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo jọteen in, kwōj aikuj jar. Kōṇaan bwe kwōn mour jān nañinmej eo kwōj pād ie, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Rikaki im kōrā in, rikaki rein rej pojak bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im jar ippaṃ. Elōñ men ko kwōj kōṇaan ioon Anij, wōnṃaantak. Itok jān ijo kwōj pād ie. Koṃṃool Irooj. Hallelujah. Wōnṃaanḷọk wōt rikaki ro im kōrā in rikaki ro. Kwōj pād ilo online, kobatok ippaṃ. Kōjro tōmak Anij kōn men in kabwilōñlōñ. Irooj koṃṃool. Ij lewōj aolep rein im rej nañinmej ilo jọteen in. Ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioer. Oñūr er jān ioon mañier ñan lọpiden neer. Bōkḷọk aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin. Aolep disease, aolep cancer, aolep metak ilo jọteen in. Bōktok kemour. Kōmij claim e kemour eo aṃ bwe en itok ioon rein rej nañinmej, rein rej tune in barāinwōt. Ij jar kōn kemour eo aṃ, Irooj, ilo jọteen in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn naan ko aṃ. Ro jiroñ kōm bwe ri pād 369. Kwōj bōktok mour. Kemour aolep rein rej nañinmej im letok kajoor ilo ānbwin kein. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Jọteen in jenaaj kotak Deaconess Anna ilo Dallas. Ña ijeḷā ej pād ilo hospital. Im juon adeañ deaconess, jouj jenaaj jar bwe Irooj en bōktok kemour ioon ilo an pād ilo hospital. Armej rej jab maroñ, ak Anij emaroñ. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie. Ña ikōṇaan bwe kwōn intercede im jar ilo jọteen in. Irooj, koṃṃool kōn kōrā in deaconess in jinem. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Kwōj Anij in kemour. Kwōj Anij eo eobrak kōn jouj im tūriaṃo. Jọteen in kōmij jar bwe pā eo peiṃ ekajoor en uñūr deaconess in. Uñūri jān ioon ṃōñūn ñan lọpiden neen. Ij jar kōn taktō im nurse rein bwe Irooj kwōn letok ñan er mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ. Lewōj ajri rein nejier ilo am pād ilo tōmak in bwe Anij kwōpojak in bōk ijo jikiṃ. Mejaṃ ejjab penjak ñan kalimjeke. Lọjilñim ejjab penjak ñan roñ. Im jọteen in kōmij cry out ñan eok, āinwōt juon Anij eḷap. Anij eo ear kōṃanṃan ānbwin. Anij eo ejeḷā aolep nañinmej ko ilo ānbwinnōm. Ña ij jar bwe en wōr result kāāl. Ña ij jar kōn good result ilo e Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ededeḷọk aṃ kōṃṃane ilo jọteen in. Ilo etan Jisōs. Come on, jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj jenaaj jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, ta kwōj kōṇaan jar kake. Im kōj jenaaj errā ippān doon im jar. Hallelujah. Irooj, koṃṃool kōn aolep men in aikuj kein am. Ij lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ij lewōj kajjojo family kein. Irooj, kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Lewōj aolep rein rej tune in ilo jọteen in im ṃōttam ilo service in ilo jọteen in. Aolep men in aikuj, jān aikuj eo edik ñan aikuj eo eḷap, Anij kwōjeḷā. Im jọteen in kōmij kūr ñan eok im kōmij kajjitōk ilo ettā bwe kwōn jipañ kōm. Continue kemour rein rej aikuj kemour. Kaenōṃṃan baaṃle kein rej pād ilo būroṃōj. Kōketak ro rej ṃōjṇọ. Encourage er, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ koṃṃool im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. ban bōjrak an tok. Ej kōpeḷḷọk tūroon an im lutōk dān in rej ban tọọrtok ilo ña. Jino aṃ koṃ. O jino aṃ koṃ laḷḷọk. Jino aṃ koṃ ñan aiboojoj in im ilo rebba in, im ilo rebba in. Jino aṃ koṃ laḷḷọk. Jino aṃ koṃ ñan aiboojoj in im ilo rebba in, im ilo rebba in. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan eok, kūr ñan eok Irooj, ij kūr ñan kwe, kūr ñan kwe, ñan kwe Jisōs. Come on, kabbokbok peim ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Amen. Hallelujah. Jọteen in jej itok bwe jen welcome e aolep ro ej kab ṃaanje in aer kobatok. Im ñe ej kab ṃaanje in aṃ itok ilo kabuñ, iien kabuñ kein, lelōñḷọk wōt peim ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein renaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Kwōj pād ilo online, ekwe, kalikkar im text ilo screen ṇe aṃ, kalikkar ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King. Jouj maroñ ke leḷọk karuwainene ñan aolep family kein raar kobatok ilo jọteen in, include rein ṃōttad im rej tune in ilo jọteen in? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Ilo etan rikaki ro ad, ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family. Ijeḷā iien in eṃōḷo, ak kwaar kōjenolọk jọteen in bwe kwōn itok im leḷọk ijo eṃṃantata ñan Anij ilo jọteen in. Well, Anij en kōjeraaṃṃan eok im koṃṃool kōn aṃ tiljek im itok im ṃōttan ilo service kein. Ekwe, jouj jenaaj lale kōjjeḷā kein, ta ko rej pojak in bōk jikier, rekōṃṃan, rej pojak in kōṃṃan ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Jiji. Im eta in Abigail. Koṃṃool kōn ami kobatok ilo King's. Ijo jej jake mour ippān armej kajoor im wāween. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ilo Adeḷọñe 2025 jej kōṃṃane 21 raan ñan jitḷọk im jar ilo January 6 ñan 26 raan. Pojak ñan Revival Conference eṃṃan ej bōk jikin ilo Maui, January 17 ñan 19 raan. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ak visit iwōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Hallelujah. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, ikōṇaan bar āliji kōjjeḷā kein. Ilo tebōḷ ṇe, ilo Next Step Table, epād sign up sheet ko ñan conference in. Im ñe kwōj youth, ak kwōj pād ilo ministry an ajri, ak kwōj pād ilo ministry an eṃṃaan, ekwe sign up im kalikkar ilo pepa kein, bwe en eṃṃan ad jeḷā jete eo ej etal jān Northwest Arkansas. Im en eṃṃan ad kōṃṃani jerbal kein ñan conference in, barāinwōt jen jeḷā jete rej itok jān kajjojo extension. Amen. Ewōr jete enaaj kōṃṃane en ba amen? Ñe kwōj itok ilo conference in, ña ij encourage aolep, juon in iien arro ilọk im roñjake naan eo ekāāl ak vision eo an eklejia in ekāāl ilo ad jeḷā kōn 12/1/20. Ekwe, ej pojak in jānij ñan bar juon vision eo Anij ej pojak in likūt ilo rikaki in jemed bwe en kwaḷọk ñan aolepen eklejia kein. Bōtaab iien eo in jej ilọk bwe jen celebrate. Im iien eo in enaaj kōṃṃan ilo June 6, 7, 8. Kōj wōj jenaaj pād ijeṇ ālikin wōt conference in an aolep ri-Ṃajeḷ, enaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo 12, 13, 14, 15, im 16. Im Ṃande im wōnṃaanḷọk wōt, aṃ wōt pepe. Ñe kwōkōṇaan bar joḷọk ruo raan im spend time ippān family eo aṃ, juon in iien. Ejjeḷọk kajjitōk. Kwōn ba ejjeḷọk kajjitōk. Juon in iien aṃ bōk ajri ro nejiṃ, ilọk im pād ilo beach ko, katutu er ilo dān in jọọḷ, im kōjọọḷ er im bōktok bwe ren bar tutu kōn dān in aibōj. Ewōr jete ej errā in ba amen? Im jekōṇaan lewōj schedule in bwe aolep ren door ilo calendar ko aer. Bwe kōj jen meḷeḷe jete raan jej aikuj in eṃṃakūt, im jete raan jej aikuj in bar rọọltok. Jān Ṃande im wōnṃaanḷọk, im jaar kōtḷọk bwe kajjojo family, aer wōt pepe, ñe rekōṇaan rọọltok ilo Wōnje, rekōṇaan rọọltok ilo Taije, aer wōt pepe. Bajjek, kōnke kwō kōptata aṃ pād ilo Hawaii, ekwe kwōn joḷọk jidik iien ippān ajri ro nejiṃ, baaṃle eo aṃ, im joḷọk iien ilo summer in. Ewōr jete tōmak ej juon idea eo eṃṃan en ba amen? Ekwe, erkein ej schedule ko ñan conference in, bar juon alen, ñe kwōj itok ilo conference in im kwōnaaj pād ilo eṃṃaan, kōrā, ak joḷọk bōd, eṃṃaan, youth, ajri, ekwe sign up etaṃ bwe en eṃṃan ad wōj jeḷā ia in jej pād ie. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko ilo wiik in im wōnṃaanḷọk enaaj bar rọọl aolep schedule ko. Ijeḷā kajjojo ministry raar jab pād ilo wiik eo kiiō kōn weather. Ak kaṃṃoolol Anij bwe jej maroñ pād ilo jọteen in im aolepen wiik in ṃaanḷọk enaaj bar rọọl schedule ko ad. Im bar rọọl ñan aolep service ko, raan in Wōnje, Holy Ghost night, 6 jimettan, im barāinwōt Sunday ilo 12 jimettan, im 6 awa jota. Im kajjojo awa kein ilo raan in prayer meeting kein, 8 ñan 9, renaaj wōnṃaanḷọk wōt im pād ilo schedule ilo aolepen wiik in. Jekōṇaan bar karoñ aolepen eklejia in, prayer meeting Zoom eo ad 24/7, im enaaj bar rọọltok, im jej encourage aolep, āinwōt iien in ej iien jitḷọk, jej encourage aolep bwe jen kobatok ippān extension kein jet ṃōttad, im joḷọk iien ñan jar. Ña tōmak ej kiiō dein bwe jen maroñ in kōṃṃani ta ko jej kōṃṃani, jej aikuji in ioon Anij. Ewōr jete ej errā en ba amen? Im eñin men eo jenaaj kōṃṃane, jenaaj door aolepen nōṃba in Zoom in ilo Next Step table, im barāinwōt code in deḷọñ. Bajjek, kajjojo rikaki rej lead-i awa kein. Im awa eo an rikaki in ijin ej 6 ñan 7, 7 ñan 8 ilo jota raan otemjej. Amen. Ñe kwōkōṇaan kobatok ippaṃ, kobatok. Ñe kwōkōṇaan wanlōñtak ilo awa ko me kwōkōṇaan wanlōñtak im elōñ aṃ iien, wanlōñtak. Amen. Bajjek, juon in iien, āinwōt aō ba juon in iien ad wōj jitḷọk, im jekōṇaan kobrak iien ko ad kōn jar. Aolep ren ba jar. Jen kobrak iien ko ad kōn jar. Im ñe kwōkōṇaan jeḷā nōṃba kein, jenaaj door ilo Next Step table, im kwōnaaj itok im bōke im deḷọñtok ilo kajjojo awa. Zoom in enaaj peḷḷọk 24/7. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, raan eo ilju kōmro ej eṃṃakūt, im elōñ rikaki ro renaaj bōk eddoin kwaḷọk kein, service kein, im barāinwōt prayer meeting kein, ri tōl rein renaaj barāinwōt bōk kuṇaer im lale iien prayer meeting kein. Ewōr jete ej errā en ba amen? Ekwe, jekōṇaan karoñ kōj im kwaḷọk ñan kōj. Aolep rikaki ro ilo Northwest Arkansas, training eo an aolep rikaki ilo Enid enaaj kōṃṃan ilo 4, 5, 6 im 7. Im aolep rikaki ro rej pād ijin, kōppojak, aolep rej eṃṃakūt ñan Enid im pād ilo training kein. Eñin ej schedule eo ilo January, February, joḷọk bōd, ilo February 6, 7, 8 im 9. Im jekōṇaan karoñ kōj bwe jen jino ad kōpooj peid im kōpooj kōj bwe kōj jen ilọk im pād ilo training kein. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, jemaroñ in bōktok ilo jọteen in. Jọteen in jej itok bwe jen ekkat. Ewōr jete epojak in ekkat? In bar ba, ewōr jete epojak in ekkat? Ine eo kōjro jab ṃuriki, ak ine eo jej tōmak Anij kake. Im ña inaaj riiti tok ñan kōjeañ jet eoon jān naan kein an Anij ilo bok in 2 Korint. Inaaj riiti 9 jebta, 10 eoon. ilo ad kōpooj būruod ñan katōk juon ine. 2 Korint 9 jebta 11 ej ba, innām Anij eo ej leḷọk ine ñan ri jeer, wōn, kwe im ña, im barāinwōt bread ñan ṃōñā, enaaj barāinwōt lewōj ñan koṃ ine otemjej koṃij aikuji. Im barāinwōt kōṃṃan bwe ren eddek. Aolep ren ba eddek. Im kōṃṃan bwe ren eddek, bwe jān ami ṃool enaaj waḷọk juon ṃadṃōd eḷap. Amen. Anij eo ej letok ñan kōj āinwōt jet ri jeer. Ebajeet kōnke kajjojo ine ko jej tōmak Anij kaki. Juon raan juon iien jenaaj ṃadṃōde ta eo jej katōke. In bar ba, jen ṃadṃōde ta eo jej katōke. Amen. Im āinwōt ad jeḷā bwe jilu men ko eklejia in ej tōmak kaki, im jaar bar riiti kein ej jibboñ, an armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Jet kein ine kōjro tōmak kaki. Ak elōñ ine ko ilo būruōṃ kwōj kōṇaan bwe Anij en jipañ eok kake. Im wāween bwe en bōk jikin, katōke ilo jọteen in. Anij ear letok nejin āinwōt juon men in ekkat ak āinwōt juon ine ñan laḷ bwe rainin jouj en jeraaṃṃan. Amen. Im ñe kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eō leto letak envelope ilo jọteen in. Juon ṃōttan, deli seat eo ad. Kwōj pād ilo online, wāween leḷọk ilo online ej pād ilo screen in. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Elōñ pā rej kajutak. Lelōñḷọk peiṃ, lelōñḷọk peiṃ. Kalikkar ñan ajri rein. Ekwe, kwō pojak kōn seed eo, kwō pojak in katōke, kajjitōk ippān rikaki Tino bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōjeraaṃṃan seed kein ilo jọteen in. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn seed kein. Im armej rein rej pokake eok Irooj Jemalañ, ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto, rein im rej kōṇaan ak ejjeḷọk jabdewōt Irooj Jemalañ, kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan kōm ilo jọteen in rainin Anij ilo am itok bwe kōmin ekkat ine. Irooj, ij jar im lewōj aolep rein rej tuning in Irooj Jemalañ im rej leḷọk ilo online, kwōn barāinwōt kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan kōm ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Leḷọk eo aō edik, inaaj kaḷapḷọk. Leḷọk eo aō edik, ña inaaj kaḷapḷọk. Leḷọk eo aō edik, inaaj kaḷapḷọk. Aolep raan, aolep raan ij kaḷapḷọk. Wūjlepḷọk eo aō edik, inaaj kaḷapḷọk. Wūjlepḷọk eo aō edik, bwe inaaj kaḷapḷọk. O wūjlepḷọk eo aō edik, o inaaj kaḷapḷọk. Aolep raan, aolep raan ij kaḷapḷọk. O nōbar eo aō edik, o inaaj kaḷapḷọk. Nōbar eo aō edik, bwe inaaj kaḷapḷọk. O nōbar eo aō edik, o inaaj kaḷapḷọk. Hallelujah. Ewōr jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin imaroñ ke roñ amen? Okay, ilo arro itok bwe kōjro leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jabdewōt. Ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Duteronomi 17 jebta im 1 eoon. Ikōṇaan bwe aolep ren kōpeḷḷọk ñan Duteronomi im riiti. Kōj jenaaj riiti ippān doon. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jabdewōt. Eṃōj ke aṃ loe? Imaroñ ke roñ amen? Duteronomi 17:1, ña ij wōnṃaanḷọk wōt im riiti, ej ba, koṃwin jab katok ñan Irooj ami Anij kōn kau ak jiip ko ro taṃe. Irooj edike men in. Amen. Ilo bar juon wāween ñe kwōnaaj kajjitōkin leḷọk eo aṃ, kajjitōkin juon ṃōttan 10 eo aṃ, ejjeḷọk unin aṃ leḷọk. Ebajjeet, jerata enaaj bōk jikin. Amen. Im ej lukkuun alikkar ijin ej ba ṃōk, ilo jeṃḷọkin ej ba ṃōk, Irooj edike men in. Ilo ta? Edike juon men eo eutaṃe, ejjab ṃōṇōṇō kōn juon men eo eutaṃe. Ilo ta? Ilo arro leḷọk im kajjitōkin leḷọk eo arro. A juon ṃōttan 10 ej kien. Bwe kōjro en jeraaṃṃan, kōjro ej aikuj in pokake kien. Amen. Ebajjeet ñe kōjro ban pokake kien, kōjro naaj rupe kien, kōjro naaj etto ilo iaḷ ṇe im bōk 30, a iaḷ ṇe ej bar 25, kwōnaaj tikōt. Im ta eo enaaj bōk jikin, kwōnaaj kōḷḷā fine im luuji ṃani eo aṃ. Amen. Kōn aṃ jab pokake kien. Im jọteen in rainin kōjro ej itok bwe kōjro en pokake Anij. Amen. Kwō pojak in leḷọk, ak kwō lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope kein. Juon ṃōttan 10. Amen. Anij kajjitōk ippān rikaki Jien bwe en itok im jar kōn men in leḷọk kein. Juon ṃōttan 10. Jen jar. Kōmij nōbar im kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap ilo jọteen in rainin. Koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein Irooj Anij kwaar kōjeraaṃṃan kōm kake Irooj Anij. Ña ij jar ilo jọteen in rainin bwe kwōn lutōkleplep jeraaṃṃan eo aṃ im kwōj kōnono kake ilo naan kein aṃ ñan rein repojak in lewōj Irooj Anij. Koba rein Irooj Anij im rej kappok wōt jerbal Irooj Anij bwe kwōn letok ñan kōm jerbal. Āindein ña ij jar ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ jān lōñ ñan ṃaan. Irooj koṃṃool. Ṃool kōn ke kōm maroñ pād ijin, kōmin roñjake naan eo aṃ. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in epojak in bōk jikin. Hallelujah. Ilo etan Jisōs. Ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Galetia 5 jebta. Ilo ad wōj jutak ijo kwōj pād ie. Galetia 5 jebta. Jej riiti juon wōt eoon ilo jota in. Eṃōj aṃ lo, kwōn ba eṃōj aō loe. Ej maroñ ke naaj kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Kōj ri-anemkwōj, eṃōj an Kraist kaanemkwōj kōj. Innām koṃwin jutak pen āinwōt ri-anemkwōj im jab bar oktak ñan ri-kaṃakoko. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm pojak in roñjake ilo jota in. Ña ij jar bwe kwōn kōpeḷḷọk lọjilñim ñan roñjake, būruōm ñan receive ta kwōj pojak in jiroñ kōm. Clear e aolep men lowaan ṃwiin, eḷaptata ilo būruōm, ilo am pojak in roñjake naan eo ekajoor. Naan eo ej itok bwe en kaketak kōm. Naan eo ej itok bwe en ḷapḷọk kōm. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein. Kapit eō im kapit er. Ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioom. Jān ṃaan ñan lik, jān iōñ ñan rik. Ilo jota in. Rein rej tune in barāinwōt, ij jar bwe Jetōb Kwōjarjar kwōnaaj kōnono ñan kōm. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Kwōmaroñ jijet ippān doon. Thank you, worship team. Koṃṃool ri-kōjañjañ ro kab ri-ar ro. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan ri-kōjañjañ kab ri-ar ro. Iban bōk kōj ilo juon iien aetok ilo jota in. Ak title in naan eo an Anij iar bōktok ñan kōjro ilo jota in ej ba, Anemkwōj ilo Kraist. Anemkwōj ilo Kraist. Ālikin an kar Kraist mej ioon debwāāl, ear bōktok ñan kōj anemkwōj. Kraist ear mej ioon debwāāl kōn aolep jerọwiwi ko ad im bōd ko ad. Ebajjeet? Kōnke ilo iien ko jaar mour im jebwābwe, kōṃṃan ko ad, kōṇaan ko ad, kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, raar an ri-jajeḷọkjeṇ. Ak ālikin ear erom ri-Kristian, ear letok ñan kōj anemkwōj. Aolep ren ba ippān doon, anemkwōj. Jaar erom juon ri-anemkwōj. Amen. Ebajjeet etke ij ba men in? Kōnke rainin ejako aṃ kōṃṃani ta ko kwōkein kōṃṃani. Ejako aṃ kwaḷọk naan ko renana. Ejako aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn kōḷmānḷọkjeṇ ko renana. Ejako aṃ ṃan armej ro kwōkein ṃan er. Ejako aṃ kōṃṃani ta ko me kwōkein kōṃṃani. Ālikin aṃ ri-Kristian, kiiō kwōj erom juon armej kāāl. Im ilo aṃ erom juon armej kāāl, Kraist ej seal eok kōn anemkwōj in. Ebajjeet? Rainin ejako aṃ bar ri-kaṃakoko. Ñan ta? Ñan jerọwiwi. Ak kwōj ri anemkwōj. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba ñan e, kwe ri anemkwōj. Rainin ejako ad kwaḷọk naan ko rejekkar. Rainin ejako ad kwaḷọk ta ko me jikin kwaḷọk. Jekdọọn ñe ejjab. Ak jej maroñ in pād ilo anemkwōj in. Kajjitōk eo in, ta meḷeḷein anemkwōj ñan kōj ilo Kraist? Ta meḷeḷein anemkwōj ilo Kraist? Joḷọk bōd. Ta meḷeḷein anemkwōj ilo Kraist ñan kōj? Anemkwōj ilo Kraist meḷeḷein eddekḷọk ak ededeḷọk, joḷọk bōd, ededeḷọk ad anjokwe ilo būruod ak ej mour ilo mour ko ad. Jen lale ṃōtta in im naan kein an Anij rej jiroñ kōj ilo jọteen in. Nōṃba 1, anemkwōj jān jerọwiwi. Meḷeḷein anemkwōj eo Baibōḷ ej kōnono kake, ej ilo ad anemkwōj ālikin ad ukeḷọk. Rom 6:6 im 7 eoon, Paul ej ba ijin bwe jejeḷā men in, eṃōj debwāāle mour eo ad ṃokta ippān Kraist, bwe kajoor in mour in jerọwiwi eo ad ṃokta ejako bwe jen jab bar ri-kaṃakoko an jerọwiwi. 7 eoon, bwe ñe juon armej emej, ej anemkwōj jān kajoor eo an jerọwiwi. Ñan bar riiti, bwe jejeḷā men in, eṃōj debwāāle mour eo ad ṃokta ippān Kraist, bwe kajoor in mour in jerọwiwi eo ad ṃokta ejako, im bwe jen jab bar ri-kaṃakoko an jerọwiwi. Bwe ñe juon armej emej, ej anemkwōj jān kajoor eo an jerọwiwi. Ilo Kraist jej ri-anemkwōj jān jerọwiwi. Ewōr jete ej errā in ba amen? Ilo Kraist jej ri-anemkwōj jān jerọwiwi. Ebajjeet kōnke ej ba ijin, bwe jejeḷā men in, eṃōj debwāāle mour eo ad ṃokta ippān Kraist, bwe kajoor in mour in jerọwiwi eo ad ṃokta ejako. Amen. Ej erom ri-anemkwōj. Meḷeḷein, ālikin mej eo an Jisōs im jerkakpeje eo an Jisōs, jej ri-anemkwōj. Amen. Ālikin mej im jerkakpeje eo an Jisōs, jej ri-anemkwōj. Rainin jej ri-anemkwōj kōn mej eo an Jisōs. Men eo kein karuo, anemkwōj ilo Kraist. Jon 8:31 ñan 33 eoon, ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba, innām Jisōs ear ba ñan ri-Ju ro raar tōmake, eḷaññe koṃij pokake katok ko aō, eṃool koṃij ri-kaḷoora. 32, koṃ naaj jeḷā ṃool eo, im ṃool eo enaaj kaanemkwōj koṃ. Amen. Ilo iien eo jej ukeḷọk, ṃool ej mour ilo mour ko ad. Amen. 33 eoon ej wōnṃaanḷọk wōt im ba, im raar uwaak kōm, raar uwaak kōmij bwijin Ebream. Im kōmij jañin ri-kaṃakoko, ak ri-kaṃakoko an jabdewōt armej. Innām ta meḷeḷein aṃ ba āindein, naaj kaanemkwōj koṃ. Amen. Ṃool eo enaaj kaanemkwōj koṃ. Men eo kein kajilu, anemkwōj ioon kien. Anemkwōj ioon kien. Paul ej lukkuun kalikkar ilo Galetia 5 jebta 1 eoon, ej ba kōj ri-anemkwōj. Eṃōj an Kraist kaanemkwōj kōj. Innām koṃwin jutak pen āinwōt ri-anemkwōj im jab bar oktak ñan ri-kaṃakoko. Ña tōmak naan in ej ñan kōjro ilo jọteen in. Jen jab bar oktak ñan ri-kaṃakoko. Ak jen jutak pen. Ebajjeet ededeḷọk an Kraist kaanemkwōj kwe im ña. Ilo ia? Ilo debwāāl eo. Im Paul ej lukkuun ba ijin, kōj ri-anemkwōj. Ebajjeet Kraist ear kaanemkwōj kōj. Amen. Rainin ejako aṃ kōṃṃani ta ko kwōkein kōṃṃani, ak kwōj juon ri-anemkwōj. Rainin ejako aṃ kwaḷọk ta ko kwōkein kwaḷọk. Ebajjeet kōnke eṃōj an Kraist kaanemkwōj kōjro. Wōn in ej kōnono ijin? Paul. In ej kōnono ijin. Im ba, kōj ri anemkwōj, koṃwin jutak pen. Armej ro an Anij, eñin naan eo ikōṇaan door ilo būruōrro ilo jọteen in. Koṃwin jutak pen im jab oktak ñan ri kōṃakoko. Ilo bar juon wāween, jab bar reilik ñan men ko kwaar kōṃṃani ṃokta. Ña iar kwaḷọk kōn bok in Aiseia, 43 jebta im 18 eoon ñe ejiṃwe. Ej ba ijin, Anij ej ba, koṃwin jab bar reilikḷọk ñan men ko remootḷọk. Amen. Ebajjeet? Kōnke eṃōj an Kraist kaanemkwōj kōjro, bwe kōjro lo breakthrough. Amen. Kōjro en jab bar kōṃṃani ta ko kōjro kein kōṃṃani ilo 2024. Ak kōjro en reiṃaanḷọk ñan men ko rekāāl im Anij ej kōṇaan bwe jen pād ie. Ewōr jete ekōṇaan men ko rekāāl? Kraist ear kaanemkwōj kōjro bwe kōjro lo men ko rekāāl. Imaroñ ke encourage kōjro rainin, ak ilo jọteen in? Rainin jej jab bar ri kōṃakoko an laḷ in, ak jej ri anemkwōj. Ewōr jete ri anemkwōj ej pād lowaan ṃwiin? Men eo kein kāmen, anemkwōj ñan tōpar ro jet. Point eo aō kein kāmen, ej anemkwōj in ej itok ñan kōjro āinwōt jet ri Kristian ñan tōpar ro jet. Ak kwōnaaj kalimjek ipeḷaakin jikin jerbal eo aṃ. Kwōnaaj kalimjek ipeḷaakin neighborhood eo aṃ. Bwijin likao im jiroñ rej jañin jeḷā kōn Anij. Im eñin men eo Paul ej ba ijin. Im ej kwaḷọk ilo Galetia 5 jebta, 13 ñan 14 eoon. Ej ba, koṃ ro jeiū im jatū, eṃōj kūr koṃ ñan anemkwōj in. Ak koṃwin jab kōṃṃan bwe anemkwōj in en juon men in jekepen kōn kōṇaan ko an ānbwinnimi. Amen. En jab juon kein jekepen bwe kōṇaan ko an ānbwin ren irooj iomi, ak koṃwin jipañ doon. Kōn ta? Kōn iọkwe. Anij ej letok ñan kōj iọkwe in. Ebajjeet? Jen kea kōn ro ilo neighbor eo ad. Anij ej letok iọkwe in. Ebajjeet? Jen tōpar ro nukūr rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Men eo kein kāmen, anemkwōj ñan tōpar ro jet. Imaroñ ke jiroñ kōjro ilo jọteen in, Jisōs ej letok anemkwōj in bwe jen kwaḷọk ñan ro nukud rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Amen. Jisōs ej letok anemkwōj in bwe jen tōpar ro ilo jukjuk in pād ko jej pād ie rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Im Paul ej ba ijin, ak koṃ ro jeiū im jatū, eṃōj kūr koṃ. Eṃōj ta? Kūr eok. Bwe kwōn pād ilo anemkwōj in ñan ta? Kwaḷọk kōn gospel eo. Eṃōj kūr kwe im ña bwe kōjro en kwaḷọk kōn gospel eo. Ebajjeet? Eṃōj an Kraist kaanemkwōj kōjro jān aolep men ko me kōjro ar imminene kaki. Amen. Anij ej letok ñan kōj jiroñ im likao rein bwe jen kwaḷọk Jisōs ñan er. Ilo jikin jerbal ko, ilo kajjojo community ko, ilo ijoko jej ioon er, Anij ej letok er ñan kōj. Ebajjeet? Kōnke ewōr anemkwōj ilo kwaḷọk kōn Jisōs. Ewōr anemkwōj ilo kwaḷọk kōn Jisōs. Kwōban mijak. Ebajjeet? Kōnke anemkwōj in ej pād ilo kwe. Amen. Ewōr juon anemkwōj in kwaḷọk kōn Jisōs. Ewōr juon anemkwōj in kwaḷọk kōn naan eo an Anij. Ewōr juon anemkwōj ej pād ilo kwe. Ebajjeet? Kōnke kwōn kwaḷọk ñan ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Imaroñ ke door ñan kōjro ilo jọteen in, Anij ej letok likao im jiroñ rein bwe jen tōpar er. Men eo kein kaḷalem, anemkwōj ilo mour. Anemkwōj ilo mour in jetōb ko, ak jetōb ko ad. Anemkwōj ilo mour ilo Jetōb Kwōjarjar. Joḷọk bōd. Anemkwōj ilo mour ilo Jetōb Kwōjarjar. 1 Korint 8 jebta, 1 ñan 2 eoon. Ewōr ṃaanḷọk wōt im ba ijin, ej ba, kiiō Anij ejjab ṇa ruōn ro rej mour ilo aer juon wōt ippān Kraist Jisōs. 2 eoon, bwe kien Jetōb Kwōjarjar eo ej letok ad mour ilo Kraist Jisōs ear kōtḷọk eō jān kien ta? Jān kien jerọwiwi im in mej. Meḷeḷein ewōr anemkwōj ilo iien eo Jetōb Kwōjarjar ej itok ilo mour eo aṃ, ewōr juon anemkwōj eo ej kōttoḷọk eok jān jerọwiwi, eo ej kōttoḷọk eok jān mej. Ña iar kōnono kōn men in mej ilo service eo kein ej jibboñ. Ta kāālōt eo aṃ? Mour ke ak mej? Im bwe kōjro en jepād jān mej, jej aikuj in kōtḷọk bwe anemkwōj in en mour ilo mour ko ad, ilo ad jeḷā Jisōs. Amen. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, kiiō Anij ejjab ṇa ruōn ro rej mour ilo aer juon wōt ippān Kraist. Bwe kien Jetōb Kwōjarjar eo ej letok ad mour ilo Kraist Jisōs. Amen. Ej letok ta? Mour ilo Kraist Jisōs. Ebajjeet? Kōnke kōjro en anemkwōj. Bar reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ñane, kōjro ri anemkwōj. Oktak wōj ñan armej ṇe rājet im ba ñane, kōjro ri anemkwōj. Ewōr jete kōṇaan anemkwōj ilo jọteen in? Ewōr jete kōṇaan anemkwōj bwe en kwaḷọk kōn kajoor eo an Anij ilo mour eo an? Kōjro ri anemkwōj. Jetōb Kwōjarjar ej letok ñan kōjro kajoor bwe kōjro en anemkwōj ilo arro mour ñan Irooj. Men eo āliktata, anemkwōj ilo Kraist. Jej aikuj in anemkwōj ilo Kraist. Maroñ ke doon naan in ilo būruod ilo wiik in? Kōṃṃan bwe kwōn juon ri anemkwōj ilo Kraist. Amen. Aolep men ko kwōnaaj kōṃṃani, enaaj wōr juon kajoor ñan kōṃṃani. Ebajjeet? Kōnke eṃōj an letok ñan kōjro anemkwōj. Eṃōj an letok ñan kwe im ña anemkwōj. 2000 iiō remootḷọk ear kaalikkar ioon debwāāl eo bwe kwe im ña kōjro ri anemkwōj. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jej ri anemkwōj. Armej ro an Anij, kōjro ri anemkwōj. Ālikin arro accept Jisōs, kōjro ri anemkwōj. Im aolep step kein emān ak ḷalem ej aikuj ilo mour ko ad. Jej aikuji ilo mour ko ad. Im jej aikuj in kōjerbal ilo mour ko ad. Anemkwōj jān jerọwiwi, anemkwōj jān aolep men kein me jaar katak kake. Anemkwōj ilo mour in jetōb. Anemkwōj ñan tōpar ro jet. Amen. Anemkwōj ioon kien. Im jọteen in, jej itok bwe jen activate ta in naan kein an Anij ej jiroñ kōj bwe kōj ri anemkwōj. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Kwe im ña kōjro ri anemkwōj. Irooj, koṃṃool kōn naan in ilo jọteen in. Kōm maroñ in roñjake juon naan eo ej bōktok ñan kōm kajoor. Bwe ilo wiik in, kwōj letok ñan kōm maroñ in bwe kōmin anemkwōj ilo men kein otemjej. Kōmij anemkwōj ñan tōpar ro jet. Kōmij anemkwōj jān aolep lokjak ko rej itok bwe ren lukwōj kōm im kōṃṃan bwe kōmin jab wōnṃaanḷọk. Kōmij anemkwōj ilo kōṃṃani jerbal ko aṃ. Kōmij anemkwōj ilo kwaḷọk kōn naan eo aṃ. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo jọteen in. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Ṃool, wōnṃaanḷọk wōt im kautiej Anij ilo ad itok ñan jeṃḷọk. Hallelujah. Ṃool, nōbar ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Iar kallimkoj eok, iar kallimkoj, iar kallimkoj, iar kallimkoj, bwe Jisōs ear kallimkoj eok. Iar kallimkoj, iar kallimkoj, ear bōkḷọk eō jān ḷokjak. Bwe Nejin ear kallimkoj eō, wiin allimkoj ilo ṃool. Jisōs ear kallimkoj eō. Iar kallimkoj, iar kallimkoj, iar kallimkoj. Nōbar eo ijo kwōj pād ie. Jisōs ear kallimkoj eō. Iar kallimkoj, iar kallimkoj, ear bōkḷọk eō jān ḷokjak. Bwe Nejin ear kallimkoj eō, wiin allimkoj ilo ṃool. Jisōs ear kallimkoj eō. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Ña ij jar bwe kwōn seal e naan in ilo būruōm im kōmin mour kake ilo wiik in. Ta in kōm ar roñjake Irooj, bwe kōn mej eo an Jisōs, rainin kōmij ri anemkwōj. Rainin kōmij ri anemkwōj kōn mej eo an Jisōs. Kiiō ña ij lewōj aolep armej rein aṃ ilo jọteen in, bwe ilo am naaj jepelḷọk jān doon, ro renaaj ilọk ñan jikin jerbal, ro renaaj rọọl ñan jikin jikuuḷ, Irooj, ña ij jar kōn kōjparok eo aṃ bwe en pād ioom. Aolepen family kein raar kobatok ilo jọteen in, bwe kōn jeraaṃṃan in kwōj letok ioom im kōmij jeraaṃṃan kake. Kōm naaj jeepḷọk kake im jeraaṃṃan kake. Lewōj jān dik ñan rūtto, rein rej tune in barāinwōt, aolepen armej rein aṃ kōmwōj ar kobatok ilo jọteen in. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Bar juon alen ña ij jar bwe kwōn seal e naan in ilo būruōm im kōmin mour kake. Come on, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād bwe in kōjeraaṃṃan eok. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom im kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan aolepen family kein. Kōjeraaṃṃan rein rej tune in. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am diwōjḷọk im barāinwōt ilo am deḷọñtok. Kōjeraaṃṃan kajjojo family. Ilo wiik in, kōṃṃan bwe jeraaṃṃan in kōmin mour ie im kōmin mour kake. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Ilo etan Jisōs ña ij jar koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan im good night. Im lo koṃ raan in Wōnje. Good night, jeraaṃṃan.